Thank you. Mimih Déwa Ratu, luar biasa niki penontoné. Uling dija boleh sing ada kursi né kosong. Di mawinan sing ada kursi né kosong. Sawiréh kursi sing ada. Titiang sebagai seniman muda, walaupun mara dibi, tapi antusias dan support ida dané nika sané buat titiang semangat. Titiang mriki jagi nyarengin lomba drama gong remaja. Titiang saking Duta Bangli, yéning sing adi cara niki. Penonton titiang ngaturang suksma ring ida dané sareng sami, sampun kayun nonton drama, titiang ngaturang suksma. Yén nénten iraga sareng sami sané ngajegang seni lan budaya Bali, sira malih. Untuk nika ngiring sareng-sareng ngajegang seni lan budaya Bali dumugi tetep ajeg lan lestari. Kasaprangané dados tepuk tangannya dong. Pepatah pernah mengatakan, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Perkenalkan, wastan titiang I Wayan Gama. Yén sakadi cara niki, generasi muda, titiang inget satu peribahasa niki. Buah tidak pernah jatuh jauh dari pohonnya. Yén bapakné duang magamel, panaké pasti duang magamel. Yéning bapakné duang ukir, panaké pasti duang ukir. Bén besik niki, yén bapakné demen macélékan, mamitu, panaké pasti demen. Aduh. Nggih, sané mangkin titiang jagi matakén ring ida dané sareng sami iriki. Napi sané terkenal ring Bangli? Boya Buda. Nah, Buda nika bisa anak uling Bandung, bisa anak uling Denpasar, bisa anak uling Tabanan, abana ka Bangli, sakana uling titiang ka semua anak muda. Boya anak muda sané terkenal ring Bangli nika, sané terkenal ring Bangli nika Kota Dingin. Desa wisata Penglipuran. Oh. Gunung Batur, Danau Batur. Nika sané terkenal ring Bangli. Boya anak muda sané terkenal ring Bangli. Nah, ini titiang dini mal-mal, mel-mel, kerja. Ini titiang orang anak muda. Yang nyama besik, cintanya apa semalunan. Mat, besik, Mat, Mat. Bes kéné ramé penontoné, kija kauh-kauh ci. Oh, kija kauh-kauh ci, mai ci malu. Engkén? Uling dija ci uling gumi, ci jeg sing taén nyak pesu malunan. Oké, ci. To kan udah tugas ci pesu malunan, cang pesu dorinan, ci magaé né, cang magaé to. Betul. Betul, ci magaé. Ada. Ci jeg lu demen belog, buin sombong ci. Oh, jadi cang lagi sombong. Ini maksud ci né. Untuk busan pas mara neked di Yam Center, oh, ci langsung naik ke dagang és. "Mas, saya S3, Mas. Mas, saya S3." Jangan ke Denpasar, aku kesombongan ci to. Oh, gitu. Saya kan kesombongan. Ya, harus kan ini. Es dagang es. "Mas, saya S3. Saya S3." Pesan es dong, dong. Es. Oh, mana aku ada aja, dong. Kadang ci, kadang cang pamer titel di Asik. Beda kadang di nakam dan di Denpasar. Pesan es, dong. Saya S3, ci besik. Cang besik. Tadi besik. Oh, kenapa S3? Ah, yang bener sih, ci S3. Men ci bidang tamatan apa, ci? Cang. Oh, tamatan semangka bidang to. Umur ci semangka. Mana, Bang? SMK gitu. Yang sekarang ci tamatan SMK, ci bisa maca, ci bisa nulis. Salah maca. Oh. Nulis bisa saya dikit-dikit. Ada macan ni lah, aku ni, Cang. Oh, aku ada bisa macan ni. Ci mana yang macan? Cang sing. Membaca maksudnya sing macan. Membaca. Oh. Membaca, bisa. Kita membaca aja. Oh, bisa sih. Bisa aja. Ah, yang muda sekarang jadi semaca, cang kan ngetes ni jani. Kan ngetes? Oh. Bukan tes ini. Ah, jadi cang ngetes ni jani. Cang penasaran yang gini. Ané ala-ala gén, Bang. Ala-ala. Cang ci bener. Ah, apa to? NA. Gua pasti na. SI. Si. Apa tadi? Tadi ini nasi. Wah, gitu tadi. Halo. Nah, ini kéwan, ini betul. Ini kéwan. Oh. BI. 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 Apa tadi ini? Bibi. Le. Oh, oh, ada itu, Le. Ah, coba, coba. BI. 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 Apa tadi ini? Bibi. Nah, betul. Le. Ini boleh. Coba yang dari ci. BI. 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 Tadi ini? Bengu. Ah. Coba tegaran lah. BI bi. BI bi, BI bi, coba pasti bengu. BI bi lah itu. Oh, BI bi, oh, bengu. Ini bisa nih kita semua bengu. Halo, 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 halo. Yang gini, Ci, yang gini, cang, ada yang gini. Nah, cang, lu sih pertanyaan lu, Ci. Aduh. Aduh. Nah, cang bisa jawab, tapi cang nak dua. Pasti bisa jawab. Oh. Ada nih pertanyaan lu, Ci, nih. Nah. Nyén penyanyi dengan bayaran tertinggi? Oh, lu jawab jadi. Tidak penyanyi, tak penyanyi. Oh. Modal. Cang demen sepak bola, tidak penyanyi. Samaan dong. Maca di Instagram, ya. Nyén, nyén. Penyanyi dengan bayaran tertinggi, jadi. Oh. Syahrini, 1 M satu manggung tuh. Boleh. Boleh dong. Wah, yang tuh boleh. Menurut ci nyén tuh penyanyi dengan bayaran tertinggi yang itu. Penyanyi nih dengan bayaran tertinggi pada waktu. Iya, loh. Mahal ini. Oh. Tuh penyanyi tuh. Tinggi bayarannya tuh. Ini mahal ini. Kemarin masih ingat maco tuh. Mahal ini. Oh, mahal ini, gitu. Mahal ini. Boleh, boleh, boleh. Oh, boleh. Wah, katanya mahal ini. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Oh. Nah, yang ci tentang penyanyi, jadi cang tentang sepak bola, cang demen sepak bola nih. Aduh, ini, ini. Oh, aduh, tentang sepak bola nih. Ah, apa tuh? Yang tendang ke depan. Oh, pasti gol. Yang tendang, kori. Out. Nih. Tadi boleh. Yang tendang ke depan. Gol. Tendang kori. Out. Nih, nih. Itu boleh. Nah, jadi ci ini. Tendang lalu. Gol. Tendang kori. Sah. Tendang kori. Mas. Tinggal kori lima. Pasti kena kori itu. Yang terpaksa pada itu. Ada. Ada, ada masih main yang kecil. Nah, tidak apa, takutnya jangan mati gitu nyawa nih. Ci, saya lali ke pasih. Ke pasih? Oh, saya paling demen ke pasih. Saya paling demen. Oh. Jangan takut jadi. Apa makada di pasih itu liu ada bé pindah? Oh. Pertanyaan sangat mudah, tuh. Mudah, apa jawab? Oh, sangat tega bisa jawab. Di pasih itu, Man, tuh pasti tongos bé pindah. Ah, sing jawab apa nanti? Pelih, asan, pelih. Nah, yén menurut ci, apa makada di Pasih to liu bé pindah, kok? Sawiréh di Pasih to sing ada méng. Di Pasih ada méng, lah bé pindahé amah méng. Sing kéto ké sing tawang. Iya, aja ada tangkiran turun. Oh, jangan ada satu ini cerita. Cerita. Oh, baru dini nih. Enggak ada cerita. Jangan lali, jak tunangan baru, cang. Lali, cuma lali sih. Pasih jangan lali. Ke Pasih, lali. Oh, lali ini matahari encang tuh, apa dia tuh? Sunset. Umur ci sunset. Apa tuh? Sunset, itu lagi matahari terbenam. Oh, sunset. Ada sunset. Bah. Nah, kan sing apa? Sing nyak ini, sing nyak ini. Sing ini, oh, bukan peteng, kan? Bukan peteng, apa bukan ini? Pasih itu jak bersih saja, Mak. Bersih. Oh, penataan pantai tuh dulu, dagang-dagang sing jak Madura tuh. Pokoknya jak bersih. Pokoknya nyaman aja. Nyaman aja. Oh. Udah zaman masih lali ke Pasih. Pasih itu jak bersih saja. Tempat tuh, Mas. Ya, semua tempat di Bali bersih gitu. Ya, hijau agak oyong nyaman. Ya, pasti nyaman. Makin élingan ring Ida Dané sareng sami, dija ja meneng ring Ida Dané. Boy, sampah nika tolong jangan dibuang sembarangan. Jadi, nika, oh, patut nika. Patut. Jadi, apa mak gaé ini, Dik? Iya, dengan kan dibuang gending. Oh, gending? Oh. Hibur jadi. Hibur. Gending ini. Ini ramé pun gending, hibur ini. Belajar center ini. Hebat. Lagu, lagu. Aduh, jangan satu lagu. Iya, iya. Aduh, ingat, Cak. Lagu ini gini tuh. Oh, Johnny di Gunung Agung, Pak. Kenapa judulnya tuh? Rutin zaman. Ah, tuh. Man, man. Sing ja Johnny di Gunung Agung, tuh Johnny Agung lah. Johnny Agung. Oh, ada Johnny di Gunung Agung. Nah, nah, yang menurut saya sih bisa magending. Jadi sih magending. Jadi musik. Musik, musik kesian. Oke. Sip. Oke, sip. Udah. Jamané pidan, jaman jukut-jukut. Bajang-bajangé liunan dadi lantang. Jamané jani, jaman jukut-jukut. Bajang-bajangé pedané nyantrik-nyantrik. Ada padu pasang. Yén pidan ke warung beli kopi. Sambilang masilu meli nasi. Ini jani melenan uduki. Ramé-ramé ngecas baterai ke kafe. Jero Mangku, Jero Mangku, Mangku, Jero Mangku, nurutin jaman, nurutin jaman. Anu penting, nuruti wong lupa. Mari wong lupa, Bali. Nah, ini kalau Bandung apa mendingan? Ini Déwa Ratu, Jero Mangku, gitu. Déwa Ratu, gitu lagi. Jero Mangku. Ampura niki. Jero Mangku sih enak-enak. Oh, Jero Mangku dulu. Enak mah, aduh, di Jero Mangku. Ampura, ini sami-sami. Jero Mangku orang sih. Wéh, sing lu aja sih magending ini. Idah-idah apa gendingan, Cai? Bisa magending lu, Mas. Bah, yén kéné, ci inget tekén swadarman raga dini. Ngiringang Ida Bagus Kumara ngajak Madé Serati. Madé ija kan jani mana? Ngajak Madé ija, pasti lu sirap Madé. Pasti lu sirap. Oh, bujang ya. Mana tahu kan Madé? Hei, hei. Melaksana bintang raos pamelan sing dadi kanggo. Artinya itu musuh kamu wah ada di kita. Yang pelih bang lingkau, yang pelih bang lingkau, walang kamu kuangan yang ada. Masih yang dulu pernah bang lingkau, pernah bang lingkau, lapan kuangan yang ada merayukan. Yang suka liu makejang bae mak alu. Sing jago, yang anaknya. Patut dulu. Kadang maklum yang orang sing dadi sami kudu. Yang beli kepada kadang mengaku. Pernah nih raga saling adu. Yang dibangun sebab yang lawan bersama. Itu masih yang bersama. Yang lawan bersama. Ngomong-ngomong liang ini, nanti pasti dia liang saja. Tapi dia dulu. Kaput baru, kaput baru. Udah baru, ini pindah aja sih, nek. Bisa. Apa sih, Pak Dew? Apa deh? Apa deh? Sing ada kecang. Nah, ada salah baos sama saya. Yang ini penting memang. Penting saja nih. Apa deh? Apa emang? Ada apa nih? Apa nih? Tekén pangandikan Linggih Dayu, mangdané sida, tiang nglawan Linggih Dayu. Ngiringang Linggih Dayu, melalui Linggih kita menjaga Sasak. Masa tidak boleh? Kemudian tiang nak ngomong tentang Sasak. Pasti ini, pastinya udah di pasar. Apa nah? Oh. Pasti gitu. Pasti. Sasak. Sasak itu sing di Bali. Yang di pasar tuh, itu kan di pasar. Sasak di Lombok. Jauh dari Lombok, Bali, dari Bali, ya, ada. Beda, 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 beda. Kamar ini. Kamar ini. Ini lah, kamar. Udah beli petakon gitu, udah beli pasti barang. Ini jago masih minum ini. Nah, né, yén suba kéto kenapa Bapak ajar? Né jani, lan mai majalan, lan mai ke pasar, lan mai ngelah. Inggih mamitang lugra titiang Ratu Dayu. Ring sapamedal Palungguh Ratu sumpun kadi mangkin. Yéning nirgamayang titiang, tan pernah waluya Sang Hyang Sami. Mapalemahan iriki ring jagat. Wastu galang padang jagat iriki. Bibi prasida ngiringang apa buin majané kadi nak manis Galungan. Sedeng melah rasayang tiang mijen tiang makan lalu. Sayuwakti nika Ratu, mangkin sampun manis Galungan. Dong menanggung mangkin wiréh nika Ratu. Menyelada tiang ring dija tiang. Ring taman, ring dija nika Ratu. Né jani ada nyén kena tiang lakar luas malila cita tusing ja kabadugul. Apa buin kemu ka taman? Sarat saja tiang lakar luas malila cita. Kemu ka bumi Lombok, ka bumi Sasak. Nih, ka bumi Lombok ya, Ratu? Bener. Oh iya, ka Lombok niku menék napi, Ratu? Menék bus, napi menék mobil, napi motor niku, Ratu? Bibi, yén ning ka Lombok dulu, anak nyebrangin pasti, Bibi. Tusing ja menék mobil, apa buin menék bus. Pasti bus sebelum menék kapal. Ini, Déwa Ratu, yang menék mobil mantan mabuk, Ratu. Kali jadi yang jadi menék kapal, mabuk laut, ya, Ratu. Bibi, temu da Bibi matur buka kéto, Bibi. Kadén Bibi tusing taén ané ngastanin menék kapal, né jani suba ganteng. Bibi pang taén ngastanin, kénkén ngastanin menék kapal. Né kénkén, Bibi. Prasida Bibi ngiringang. Nggih, Ratu, yéning sampun kénten, tiang prasida kénten ya, Ratu. Sakéwanten, tiang menék luh. Ratu, Ratu istri. Kan yén di jalan né, ada petang wani. Jumlah, jumlah. Sira panguluné, Ratu. Yang jutan wani, Ratu. Bener saja buka tuh, Bibi. Sap saja tiang. Doké dibi, tiang nak suba maan nitah Madé Serati. Pang prasida tiang ngiringang tiang luas ka Lombok. Ratu. Jeg pragat Beli Madé. Sing mat-mat jejak Beli Madé. Luas kemu Beli Madé. Jani ka Lombok, buin Beli Madé. Aduh, déh. Kéné sampun ngiringang Ida Dayu. Yang sing menang ngajak Beli Madé. Terus was kemu Beli Madé. Jadi kalau makin ngajak Beli Madé. Pala ada masih lunga. Banyak yang nemu beli sambat. Lu jadi kaukin malu Beli Madé lah. Beli Madé. Cewek. Ya, Beli Madé. Dia ambil sambat tuh. Jak beli ya, engken. Sing dadi galak-galak. Pas gitu sih, gigi galak sih, cocok. Loh, beli ada pantun buat lo. Apa tuh, Beli? Manis pesan sumping keladiné. Meli lodék di Kesiman. Asik nih. Manis pesan kenyem adiné. Bilang gedé, ngaé beli nyaman. Kan malu, Beli. Kadang beli dogén bisa mapantun. Yang nggak bisa, masih beli. Bisa, masih, Beli. Bisa, berapa di uang, Beli? Jangan makan, iya, Beli. Udah, Bang, dong, bikin kapan? Apa artinya, Bang? Yang sangat, ya, berdua yang kepala nutang, yang sing mandi, Beli. Dosis saja, Bang. Lo nggak boleh cinta, ya, Beli. Orang. Loh, kamu punya foto nggak? Simpan ya, Beli mau tunjukkan ke semua orang di sini bahwa bidadari itu ada. Di Kintamani, dagang belék di Payangan, udah memilih ngalih namani, kayaknya jelék kau nyayangan. Jangan jadi gila. Iya, jadi yang bilang bocor. Zaman jani tuh, Beli. Selain uang, rupa itu nggak penting, Beli. Itu jelek nang bocor, Beli. Jadi kan, wah, setiap ke peken, ada senang uangnya. Nih, motor aja kayaknya. Kalau nih wani, dah aja bocor aja. Kurang ajar dia, Beli. Itu nanti lu udah sakit dari ini loh. Saya malu. Beli sehingga menyerah, mangkatang lo. Iya, lo. Lo. Beli nawang sih. Apa perbedaan beli ajak burung? Sing nawang. Yén burung hinggap di pohon, yén beli hinggap ajak burung. Bepat yang tinggal kotoran beli. Nah, lo zaman jani lo, Beli. Nah, sing perlu bukti, lo, tak perlu bukti, Beli. Oh, perlu bukti nyata. Oh, ya, si baru orang bagusan. Ini, ya, ini. Baru pocong ini. Boleh sini. Aduh, lagi sedih, lagi sih. Bilangnya sebenarnya lo. Nah, yang Madé sebenarnya Beli Madé, Beli dunia. Oh, jadi Madé ya? Semua wanita bukan mana fisik. Mana fisik? Tahu, sudah. Oh, ini bagusan. Madé nu, hijau ada. Dia beli, nah, sebenarnya kau kan Beli Madé, malu beli ketemu ini, ada hal penting nih, Beli. Orang beli bagus malu, belinya, ada beli Madé. Sehingga dia memang tetap pada satu hati. Hanya beli sambat yang ada di hati. Dini kalah, nah, di sisi yang menang, saya memang. Saya mungkin, dia tetap beli sambat. Oh, itu dekat-dekat gitu lagi lo. Di sakit. Ini dia. Lebih ke Wéh, Beli. Nanging balen apa kawin Beli Madé? Madé lu surah. Jangan bangun, bangun, bangun. Penting nih. Penting banget, Beli. Nah, dia apa orang bocor, nah, oh, Madé. Lamongan Gedog Sari pokokné, Mat. Mara, sing ada Madé, jangan. Jani ada Madé, Madé aja, Bro. Ini waduh, ya. Ya, balik, makanya, Ci. Mara, pang sing ada Beli Madé dini. Yén saya Beli Samad ajak Beli Gama. Samad, gantengan Beli Samad. Jani, gua ada Beli Madé, Beli Samad, Beli Gama. Sing jelas Beli Madé. Gaji belum, nah. Beli Madé. Aduh, aku beli makan nyam, nyam. Beli Madé. Nah, iya sebenarnya Beli Madé, Beli Kudian. Paling dia paling Beli Madé. Paling iya, paling. Oh, beli paling. Mana dia paling? Dia caranya beli, yo. Sing kéto, Beli. Pang tawang, Beli. Alin tiang Beli Madé di Perak. Sing ada Beli Madé ditu. Mini kayak jalan Beli Madé di Perak. Sing ada Beli Madé ditu. Pang tawang Beli Madé. Kan di WC dia kali Beli Madé. Sing ada Beli Madé ditu. Iya, ada di WC loh. Siap, Beli Madé. Coba dong, Mat. Kéngkén darah sih, ya. Yo. Itu udah hilang WC ya. Beli nak warung kali mana WC? Aja. Wih, Beli. Nang, ayo, ayo, Beli. Ini kan, Beli Madé, tak ganteng tuh ini. Beli Madé. Sing inget Beli Madé bukan di tahu ratu ini. Itu malingan Beli main ya, kan? Mana jadi? Jadi, jadi, ya, kan? Ayo, ini. Ya, mau ini, ayo. Ya, Dé, ya, yang sing mandi, ya, ini maju. Hei, Beli. Kamu yang beli itu. Balik, balik, balik. Kami termakan bareng. Nah, Beli Madé, kalau kau beli bagus, maju. Yang beli bagus, orangnya bagus tuh. Sing bagus. Bangsa tua ada, wong dalu ada. Belau ya, Madé. Tuh, udah Madé. Yén sampun anggan palungguh Ratu mangsa, mangda titiang berkapal, ya, pacang. Yén kéto catur Madé, demen saja tiang. Ayo, Ratu. Sakémaon, titiang ada ngiring anggan palungguh. Sampun Ratu maosang, sareng aji Ratu, mangda nenten semua sampun. Ngalih titiang. Madé. Tunggu Madé matur. Daya Aji masih suka di kamar, 14 itu masih ngiringang tiang. Prasida masih ngiring. Ayo, kalau waktu Yén sampun kadi asapunika baos palungguh. Nanging yén dados titiang, malih titiang. demen lali. Nah, yén suba kéto, Madé, pang sing énggalang tengah né, pang sing énggalang tiang sing maan papa, lamun kéto. Asapunika taler Dayu Biang sané subakti ring titiang. Sayuwakti angob, tiang antengan. Bisa pamedal anggan Ratu, semeng. Yéning nirgamayang titiang, sapamedal anggan Ratu, sakti nuruga sakadi Sang Hyang Surya makelemahan. Mawastu dalam mapadang. Nah, Paman, sing sanget, Paman lakar sanget nyantuk, Bapak jadi ngelah jagat lalu gelah. Tuah sangkané Paman. Nah, pamekas di jani. Ada liris pamedal gelah. Di semeng di jani. Ada sanget makan bawa sekelah. Tapi Paman. Pamedal gelah matur sisip. Yéning dados titiang nami, napi sané salah, jaga baosang anggan Iratu ring sikian titiang. Terus, terus dereng titiang pada jani. Mangda sida titiang ngaku nyuwun tel baosan anggan Iratu. Terus, terus dereng titiang. Nah, Paman. Apa tukrana gelah sarah? Tuan pang sida tangkil ka kéné. Tuah sing ada lén nyentuh Paman. Adung tong wicara, sané jagi baosang gelah, artinya Paman. Nah, negara Déwa mabaos, sareng Bapak. Ai, Déwa. Nah, Paman. Misi buka raos gelah. Apan ada sarat sané jagi baosang gelah kapining Paman. Tuah sing jagi lén nyentuh Paman. Nénten undang ikené kali. Masa sayang kuku ka jagat Lombok. Ya, jadi itu di jagat Suranadi, Paman. Rasa sakayun gelah. Sing sida ban gelah matolong rasa yang gelah, Paman. Setata gelah éling kapining ikené. Mawinan ikené madéwék, tapi bener, Paman. Tan tegaran Paman matur kapining gelah. Dumadak, dumadak. Sangkaning matur Paman, sida ngerti kayun gelah. Saja, Paman. Saja buka raos lagi gelah. Nah, tegal apa, Paman, matur? Tamiang titiang matur matur samata ring karya. Ini paributan, Ida Hyang Alit. Sampun, terus keperlaki. Sumenia ring kayun. Man, pemuda Paman kita matur kaping. Pas yang kalau ukuran gelah. Itu melancaran sejauh bumi rasa yang gelah. Itu disasar di bumi Lombok. Tapi mawinan titiang purun matur sakadi asapunika. Duaning sampun madé serati, asapunika taler, dama katekaning sambat sané ngarengin, Ida Hyang lunga masasanjan ring jagat Sasak, tan sandang malih sumandang saya ring pangajengan Ida Hyang. Malih, yén temanahin antuk titiang, Madé Serati, sampun siun mamarekan ring griya, yéning rasa-rasa titiang, sampun cumager ipun pacang ngabih kawentenan griya. Lan pastika, nénten pacang purun ipun malaksana sané nénten patut ring Ida Hyang. Yén kéné saja, pangabih gelah sayang andap Paman. Mara lantas gelah inget. Saja I Madé Serati saling ngutus gelah ngiring. Yén pang kéné suba-suba, kal solah I Madé Serati. Gahaking subakti ka diri. Gahaking subakti ka diri. Rasa sumager kayun. Jani marasa galang kayun gelah. Saja kamu. Mara lantas lain. I Madé Serati. Kairing I Madé Serati. Sawiréh dahat bakti Madé Serati kami dengkén niki. Pamungkas dia sing kapaman. Maka sisip titiang Ratu. Sayuwakti kadi wacana nanggam Ratu. Sané mangkin, pinih becik paduka Cokor Ratu. Ngantos rauh Ida Hyang Irga. Sampunang malih sangsaya ring kawéntenan Ida Hyang Madé Alit, irika ring Jagat Lombok. Dumugi sih Ida Hyang Parama Kawi, laku karya pamargi Madé Alit, sida matunggah kadi malih ring Jagat Lombok. Nah, Paman, sawiréh suba rasa galang apadat, ayo, ya. Kita masih rapi, ya. Nah, jani, gelah lakar ngantos ya I Cening. Rauh masesanjan saking Jagat Lombok. Durus-durus Ratu titiang pacang sayaga nyanggra sapamargan dengan Ratu. Nah, nah, bangun, Paman. Iring anaké buka gelah sareng rabi gelah. Inggih, inggih, Ratu. Ini mara ciri-ciri pencinta drama. Muni ramé penonton, tiang jeg semangat sebagai pragina mara iki. Ke Uluwatu beli sampi, kapal selam ada di Bali. Swastiastu sareng sami, salam tiang saking Bangli. Perkenalkan, wastan titiang I Wayan Galur. Profesi saya sebagai penjaga penginapan Lombok. Né bejani. Ngalih gaé kéweh. Tiang tamat S1, D1, alias SD. Lén ngajak timpalé tamat SMK. Ngidang ya kuliah, ngidang ya berangkat ke luar negeri. Mara dibi, pisaga glodang berangkat ke Jepang. Nah, raga kira-kira berangkat ijazah barang kira. Kamu ini di Lombok ke Jepang, guys. Pisaga glodang ke Jepang, bir pisaga dajana berangkat ke Uruguay. Nah, raga kamu dini di Lombok Uruguay. Nah, intiné tetap bersyukur, sing dadi mengeluh. Karena ada pepatah mengatakan, hidup itu adalah perjuangan. Maka dari itu, berjuanglah. Hidup itu adalah rintangan. Maka dari itu, hadapilah. Jani aget ada memberikan kepercayaan sebagai penjaga penginapan. Tiaping bedik mantik, tetapi raga maan ngintip. Konyang ida dané demen ngintip, sané lanang-lanangé. Tiang hobi ngintip. Jani ngelah nyama gesik, I Galir, sing nyatain besumaga. Galir, Yé, bangun lagi ci baru pesu. Yé. Yé. Ayo, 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 ayo. Ayo, ci, ayo. Ayo, ayo, ci. Kedatang matan ci baru pesu, ci. Apa itu sebak-sebakan ci, Bang? Wéh, sebak-sebak orang cicang. Jam kuda né. Jadwal magaé jam 7.30, jam 6.30 pedini magaé. Nyén ngorin ci jam 6.30? Sing ada ngorin cang, bang semangat cang sebagai pemuda. Maluin cang magaé. Ada. Kadén aku ada schedule kerja. Wéh, schedule kerja, kéngkén schedule kerja ci to? Jam 7.30 mara magaé. Ci jam 6.30 magaé. Berarti pelih cang. Sing ja pelih adané dulu. Bergeger. Keliru adané. Wéh, lén pelih ajak keliru dah kan? Lén. Yang pelih. Yang pelih bisa masuk penjara.